Komið sær, hér Nikkulína eða stór hluti af félögum Nikkulínu hérna. Komin í Dalabóð og ætlum að taka nokkur lög svona, aðeins að létta lundina, ljósið kórunu eða COVID. Og að venju þá byrjum við bara á læginu Nikkulínu, svona ákveð kynningastæði fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Rennum við beint yfir í hérna einhver lög eftir félaga og talamenn. Næst heitir Dalinn Hilla eftir Lárus Jóhannesson, oft kendur í Lambanes í Sörbæ. Gerðu svo vel. Næsta lag, sömu leiðis eftir félaga úr sveitinni, Sigvalda Fjellstöð, fyrir við að gera verkstjóra henni í Búðardal, ættölum, og lagið heitir Dala Dansinn. Thank you.
það lög eftir félaga og það næst nú á staðnum, hann Guðbjartur hérna, sem sandi næsta lag. Þegar verður allt, þetta var nú tekið á síðasta landsmóti harmoníkunnunda. Komið að svona gömlum hitturum að dægulegum. Það eru, tökum við sirpu í kvöld, ball og sjóarinn síkáti. Gerðu svo vel. Thank you.
næsta lag líka eftir félaga. Það hún Mundhildur Birna Guðmundsdóttir frá Þorbergsstöðum. Sonur hennar nú hérna á trombónum. Segðu hæ, Ingvar. Já. En hugrenning, gjörðu svo vel. Nesi af alla fólki landsmótslag 2011 það alltaf samin sér lag fyrir hvert landsmót og eru flutt þar af öllum þáttakendum og Nesi af alla fólki eitt af þeim tekið 2011 eftir Jóhann Bjarnason frá Hellu og kannski helstu tenging hans við Dalinnar hann vann við að gera sýnatali fyrri og þannig tengdi stölunum mikið þar og félugum hérna á bandinu gerðu svo vel Svo endur þetta hérna á lagi sem við vonandi tökum svona í haust þegar það eru bjartari tímar og við erum samkomið vonandi. Það réttar samba eftir Gunnar Guðjónsson.